Nyob zoo tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws na yom. Hnub no peb kuj mus ua tau ib txoj movie na yom. Peb mus ua tau ib txoj movie tawm tshiab. Es kuv ua lub YouTube tshiab ces kuv lub YouTube no kuv twb tshaj tawm ib zaug nyob rau hauv YouTube lawm. Es tam sim no kuv yuav los coj peb sawv daws mus sau lub npe ntawd es peb sawv daws mus pab đăng ký na. Kuv yuav muaj cov video zoo zoo saib, cov hluas nkauj thiab hluas nraug sib tham los yog nkauj Hmoob seev cev los yog me nyuam tub sib ntaus los yog muaj ua lag ua luam txhaum cai ces muaj txhua yam txhua tsav kuv yuav ua tawm nyob rau hauv kuv tus channel YouTube tshiab no na yom. Es ib tsoom phooj ywg sawv daws, es yog leej twg pom kuv zaj video no lawm, thov nej sawv daws mus pab rau hauv, mus saib rau kuv tus YouTube tshiab thiab mus pab đăng ký rau kuv, es kuv thiaj ua video es nej thiaj pom, thiab nej tom qab ntawd nej nias lub đăng ký tas nej tsum nco ntsoov nias lub tswb thiab. Es lwm zaus peb tso cov nkauj Hmoob seev cev thiab cov video sib tham hluas nkauj, sib txeeb hluas nkauj muaj ntau ntau nyob rau hauv, sawv daws thiaj pom thiab sawv daws thiaj tau saib tau kawm tes ua ke na yom. Es tam sim no peb mus nkag ua ke na, peb mus nkag rau ntawm peb lub YouTube na yom. Peb mus sau hu hais tias, kuv lub YouTube no ces lub npe tias Lais Tso Hmoob no tiam sis yus sau li ntawd ces tawm ib cov nkauj hauv xwb, tsis tawm lus yus tus YouTube na yom. Es kuv yuav los sau, kuv tso ib zaj video hais tias Paj Yis Lauj nkauj, Paj Yis Lauj ua tsaug rau ntiaj teb no yom, noog nkauj tawm tshiab no na yom. Es sawv daws mus sau li ntawd na, kuv sau rau sawv daws tau saib os. Paj Yis Lauj, Paj Yis Lauj ua tsaug rau ntiaj teb, noog nkauj tawm tshiab 2019. Li no na, peb mus sau li ntawd ces peb mus tìm kiếm no yom. Nws nyob no na, mej mus pom no na yom, tau pliag. Mej mus pom lub no na, lub npe hais tias Lais Tso Hmoob no na yom. Lais Tso Hmoob, Lais Tso Hmoob no na yom, peb mus nias kiag yog tus muaj tus duab no na, kuv nias nej kuj pom thiab yom. Kuv mus nias, nej kuj pom na, peb mus nias kiag tus no na. Roj qeej hneev li no, Lais Tso Hmoob no ne yom, nws twb tawm li no ne yom. Peb mus sau li ntawd, peb mus sau li ntawd na yom. Peb mus sau tias Lais Tso Hmoob thiab Paj Yis Lauj ua tsaug rau ntiaj teb, nkauj tawm tshiab hu rau movie roj qeej hneev li no yom. Peb mus sau li ntawd na yom. Peb mus sau li ntawd ces tawm ces peb pab đăng ký thiab nias lub tswb, đăng ký thiab nias lub tswb tom no thiab na. Es ua tsaug ntau ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog nej tau pom kuv zaj video no, yog nej pab like thiab pab subscribe rau kuv thiab es kuv thiaj muaj siab ua video no es peb sib ntsib rau kuv lub YouTube tshiab no yom. Ua tsaug.